Difu Town Committee asa hemalong pherang kya mai ke pha. West Karbi District, St. Paul Parish, Amkachi, Umpanayalong, DDKN MIP ke paman. Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong, Asong Dumpen Hills Area Development Minister Sumrong Hangapan Karcholapen Pinpralo Kipajir. Kardom, Karbi Pramta Malong Penili Vilburn Kropi, non beer tang ton pen archwekta. Difu Town Committee asa hemalong LDA Prasanta Deka Patak Perangkia Mai Kipadopona Birta, Prenipai Inkora, Isi Arni, Katni Sasa hemalong Birta Nangle. Perangkia Mai Kipadoponalong, Difu Town Committee Executive Engineer, Nipu Datta Pen, Lam Thike Jai Ponke, Town Committee Pen Fees, Kepatek Ponke, Sika, Paro Crepe Honbet. LDA Prasanta Deka Pen, Abat Atangka, Kirung Tupuke Chini Dunde. Lasilaso Potak, Difu Town Committee, LDA, Deka Pen, Klarda Pen Pachini Nangji. Aron Kepatik Pon Tangateng Pen Kosonsi, Sika, Surihini Raparu Hinia, Tangka Kirung Longma. Laso Potak, Prenipai, Inkora Hini Arni, LDA Prasanta Deka Pen, Difu Town Committee, Apan Klardak Lamboy Chipinang Jebusi, DTC Executive Engineer, Nipu Datta Pen, Kehang Pado. আমি গম পাইছো 2000 টাকাকে লোৱা বুলি মই গম পাইছো আৰু দিনে হৈছিলে তেওঁৰ ওপৰত আমি এক্সপ্লেনেশ্যন কৰিছো তেওঁৰ ৰিপৰ্টটো অহা সোমবাৰত দিম বুলি কৈছে মাত্ৰ 12খন 42টা মণ্ডপৰ পৰা মাত্ৰ 12খনহে তাৰমানে মণ্ডলটো এখেতসকলে লৈ গৈছে ইয়াত বাকিখিনিতো ইয়াত আহাই নাই তাৰমানে অকল টাউন কমিটিৰ ওপৰত দুৱাৰ কৰিলে সেইটো নহয় আৰু আমি যেটো জানো ওখিনি আমাৰ এগ্ৰিকালচাৰ ইঞ্জিনিয়াৰ সাৰ্ভিসটো কৈছিলে আমি স্যানিটেশন ট্যাক্স আৰু এই পারমিশন ফিজ তো ডিসি অফিসৰ পৰা আগতে এটা অৰ্ডাৰ আছিল যে কোনো পারমিশনে 500 টকা লোৱাৰ কাৰণে এটা নোটিস আছে আমি পারমিশন ফিজ তো 500 আৰু স্যানিটেশনৰ কাৰণে আমি 1000 টকা লৈছো কিন্তু আমি বিসৰ্জন স্থলীত যে আমি যে তাত কিবা এটা কৰিম বুলি হেতু বিনিময়ত আমি 1 টকা লোৱা নাই সেইটোৱে West Karbi District, St. Paul Parish, Amkachi, Umpanayalong, Difu Diocese, Karbi Catholic, Nimaria, Songatumpen, Ninkane Segamai Bike Palupona Birta, Prenipa Inkora, Isiarni Peranki Pen, Katni Sahem Long Birta Napali. Difu Diocese, Karbi Catholic, Nimaria, Songatumpen, Ninkane Segamai Prenipa Chriser Cap Arni Penipa Inkora Hini Arnian Paman Ponji, Labang Somai, DDKN Amai Sangpi, Lucia Teronpi, Kurusar, Joseph Teron, STB Lapen Abarim DDKN Akongchun Bang Picharni Tibung Piatumben si Ingpuponlo. Labang Somai Long Bang Suriketom Arbujitong Dun, Niplia Parman Kipaman Poninkan Sek Amai Pialong Kibang An, Ason Kachipate, Sitamik, Padopon Posipirta Longdon. Kibangji Surihinira Chriser Kepaninka, DDKN Amai Dongkamukam, Sujong Paris, West Karbi Alongsi, Patikpon Lopusibirta, Chinidun. Laki mang tau yang first mi kipir kita la setami bring support dari mi thang elam mi yang kami kipicam kipijar konsi la peran first mi tu setami cukam maamu na setami economic anak setami populama biar to mahin hai setami ni cingki cita Jika pan la pen anten sitami daya tum sitami kereng avar sai ki mi ke long je pa la pen kapap hi hut ke por hi ka ri tum pan sitami aning ke perung pon ji pa hai sin le tum ke mang ko future plan mate ni le tum kamatha la bang so song kita do ki mang dam ni le tum nangan do la si la so song ke ni le tum hok pe ka bang ke am so se Nili tu Marli, mati daisi salong, mondulia long sedang daya tu mati Marli kita ampes, mondulia kamlong, hempu Yesus Kristus berta kini kapasi tang kamlong mondulia kam kunon Paris salong kapasi mondulia Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong, Asong Pen Prenipai Inkoyarni, Ada Porpai Krisi Raj Team Apormalom Hills Area Development, Mines and Minerals Minister Government of Assam Sumrong Hangapan Karcholapen Pinprolota Ipak Kipajir Pona Birta, Karni Sosahemalong Birta Nangli. Karcho Asailong, Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong Matithi Hekpen ITPKA Mai Robin Beke Chari Ponalong, Rapkong Chunbang, Babu Sing Kiling Pensi Karbia Poe Pak Pen Archu Ponlo, Labang Swap Hit, ITPKA, Asong Hinpen Pinpro Alu Epak, Hills Area Development Minister Sumrong Hang Adeng Kipajir Pon Pado, Alang Litumpen Pinpro Alu Along Kijong Pon Laki, State Lapen Central Government Atum, Karbi Anglong Lapen di Mahasau, District Apan, Article 244A, Mati Autonomous State, Pachun Serak Nangji.
Article 2448 Pachun Thiteke, Karbi Anglong, West Karbi Anglong Lapendi Mahasau Sang Tiar Long, Longli Ki Ikpen Cheng Lok Ong Dungador Kidoason An Ang Tan Pon Longli. Karbi Anglong, West Karbi Anglong Lapendi Mahasau District along Gram Sapha Seng Longli. 6 dola teng pen Karbi customary pangtang nang jila pen UPDS lamdon kachetok bon alwalong inglong aswak hai mate Karbi khai phana ke hino lam thi hai huip an papai etangji pusi pinpur lolo ke jong pon padu pinpur alo ki pajer pona mailong ITPK Klembang Phuatum Rup Singh Tiso Birju Terang Rudolf Ingti Jayanta Rongpi Rajesh Terang Lapen Jugesh Singh Naratum Chetong Dun namalam sopor phan bir tamu into panik sina Family Restaurant, a fine dining restaurant, the most flavorable and exciting meals made with passion. Ethnic cuisine like Indian tandoori, Chinese, Pan-Asian and Karbi kitchen. Special food items like seafood dishes, fish and prawns are served. Pork special like barbecue pork spare ribs and Northeast style pork curry. Wait, not only this. Durga Puja special buffet starts from 17th and valid till 19th of October 2018. Also, the restaurant does catering order for parties, events, wedding, etc. It also offers free home delivery services. Distance and minimum order. Within 2 kilometers, rupees 500, 2 to 5 kilometers, 700, and 7 to 10 kilometers, rupees 2,500. For queries and services, contact at 6901312934 or 6901312930. Kopili Family Restaurant, 4th floor, HRSA Complex, Dharamnala Road, Difu, near Bazar, India. Big sale! Up to 20% off on baby wear, 5% off on grocery items and 6% off on beauty and personal care. Also special Durga Puja offer on ladies and gents wear. To avail this opportunity, step in Saraswati Superstore right now. Home delivery services are available within 3 kilometers radius of Difu. For more details and services, please contact at 70024-56806 or 9957-537019. Saraswati Superstore, MS Hans Enterprise, near Mamta Pharmacy, Difu Main Market. Hurry up! Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors opposite of DIG Bungalow, Difu Manje Road, Karbi Anglong, Difu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435-925-116. J&J Amandu, Difu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecuason la penthesre alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk Thelua kreng
Chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Come on, come on. Grand opening of Bazaar, India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, Karbi, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar, India. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dihanamo people birtalong wangthalo West Karbi district bathalang sosial dihuna klamlong kedam tak prini paiser cap ani inkora trowangdek zonal Karbi festival mesening samjin pen kipajot pon birda kadnis pharangke jisen inghi pen birta nang pali Baithalang sosial dihun aklamlong ke paman pon nipli pharman inkora trok angdeng zonal Karbi festival along unit krenia tum chetong dur nipli an ke padopon ajai megalong bong oyalun hachake kan bapthili ke ap hambi ke pathu nimso kirung ritnong chingdi pen chenglok per an ason ka chipate pon pado rongaje ke pajot arni arnu ka chejengta pado pon se aphitu radamai pita ke pado pon birta ripton long আমাৰ এই জাতিটো যাতে আমাৰ এই গোটেই পৃথিৱীত জানিবৰ কাৰণে আমি এই উৎসৱটো আমি আগবাঢ়ি গৈছো আৰু আমাৰ যিমান পাৰোঁ আমি নিজৰ সাজ পোছাক আমাৰ কালচাৰ যিমান আছে আমি গোটেই বিশ্ব ব্ৰহ্মাণ্ডটো আমি বিস্তাৰ কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু আমি যিটো আশা কৰিছোঁ আজি আমি এই উৎসৱত আমি নিজৰ পৰম্পৰা যিমান নিয়ম কানুন আছিলে সেই কানুনবিলাক আমি আজি এই যুৱ সমাজত বা যুৱ উৎসৱতে আমি দেখাব বিচাৰিছোঁ আৰু এই যুৱ সমাজ উৎসৱতে আমি গোটেই অসমবাসী অসম ভাৰতবাসীসকলে আমাৰ এই উৎসৱটো যাতে আমাৰ যিটো কালচাৰ সেই কালচাৰটো বিশ্ব ব্ৰহ্মাণ্ডক জানিবৰ কাৰণে আমি এই পদক্ষেপ লৈছোঁ আৰু আহ্বান কৰিছোঁ এই গোটেই ভাৰতৰ বা গোটেই পৃথিৱীৰ মানুহে যাতে আমাৰ এই কাৰ্বি জাতিটো যাতে জনাজাত হওক সেই বুলি আমি এই আশা কৰি West Karbi district Langsudu Owe Chingdon Pathua Klamalong KCS Dongkamukam zone inkora Trogangdeng Hawar Karbi Rusunim Saurongje Kepaman Bonlong Card News Channel Hinpen Karjula Pen Ketakasai Kepadopon
Card news sahin pen card jula pen ke thak aja mek kipado pon pen anabang phubang phiatum aningarong chipirinti. Card news sahin pen card jula pen ke thak kachipate pon along zonal Karbi Youth Festival amai phumate Rongkhang Lems Chairman Mongol Bay abarim Lems Chairman Sonjit Rongkhang zonal Karbi Youth Festival chunbang gitu teratum sitame chirap chitodun. Benglong dong kamukam, yang sudah overjidon, atau program sini asli tu kami sign pen, penyer mati quiz komersial ini kalau juga bagi tak pun tak lah senonili, alai tu apa ajiban po, Karbi ni cuma sini lah, nanti tu po, dopu, dia ceklo, ani si, nanti pulau, sambil tahu, thank you sebenarnya enggak. Thank you sini. Kita ke sok sini kan pernah dulu. Kata bangsa habar marlo, ala habar lihat tu, itu talin kartu ani kan sih. Talon polo pining bagi koirat sok, angkingan lo kan. Atu je kelam nasi kan. Biri cuk pun itu masih mana? Di orang bong kita bong kai biri cuk macam ni. Aku bang aturan macam ni je. Aku bang aturan macam ni. Kau jangan beli thong, kau pergi tinggal sekarang pun. Thong long, Allah, hari tu kau sawo apa enggak? Ambil. Tapi tu, lah tehang long, cedok kan mana lagi kau? Mana? Yang tu, yang tehang yang pi, sontum macam tu tu. Antara apa kau sama mana hang kau? Kau apa lah mana? Hang kita siapa ya? Cuk pun, macam ni mah. Karbi cuk mana? Beli tolong. Musuh apa basi? Hari cuk mana? Memang musuh apa sih cuk mana? Cuk. Oh, hari cuk ni. Orang jadi. Kan beli tolong. Kopi thank you pensel apa mana? Laki deng boy arong si solo, laki deng boy so ala parakiat. Parakiat. Karbi Prime Time biar tabang kilapan sekarang tanpa nikah untuk bitang mi kurang tu.